Lang. Te nelitum labangso pini abangke victory kepadopon abangke, labangke non kedamtang la solar project amukha lang, region pusi la Assam solar project labangke APDCL atum ta suspend chipilo, labangke ADB atum abangke lake ha kedamtang achiklo si pilo 29 May achiklo si latum abangke fund abang chibidedetlo. Lasi la ladak dikdung abangke nelitum ta la chisi kajira kadokave abang chiji chethan lapen ke APDCL atum abang ta kanghong lang alangtum kopilo, kosonlo, kanghong lang latum ta non he lang latum abangke chibidolo, latum 8 tarik, 8, la July 8 tarik isi latum abangke chibidolo, la nelitum ke temporarily lo suspension che-endetlo. Lasi laso ning cheparong nang, pusi rat atum aphan kadokave klem rapet atum aphan neli alangtum aphan chigi chethan nang pulo. Ya, alom sopo. Ajan avedet seme anchura pruina. Ko, laso pensi nelitum pini abangke labang chingrum. Lapen ke nelitum kevang lam ta, nelitum abangke longle aphuthak abangke, nelitum abangke, ake pusitame nelitum abangke, emena longle kacherai aphan abangke, kaike ta nelitum abangke dodun thip di, lapen ke klem di, RPP pen abangke, tapi non pusitame non hejong la council pen Adani, Ambani, lapen ke hala Greenfield, la kadokave la kethom company atum pen agreement chetoklo, laso agreement chetok abangke total 19,000 bighas. La abangke lake kachetok tanglo abangke. Lapen ke 50,000 bighas ke Mukesh Ambani si nai. Laso angbong pen 12,000 bighas chetoklo. Lasi lahai pusitame neli open challenge lo, council of atum aphan, lake kachetok tap lake nanglitum. Lapen ke la RPP atum ke, nanglitum laso kachetoklo abangke, nanglitum paklem le. Karbi Anglong alongle 1 kenchi ta, nanglitum maptu pana pilongle. Tuliram Ronghang si kenai bo, 1 kenchi ta nahok padam longle pu, nangli bana pithubom. Non bai nelitum thana khang bom lake. Nangli chethrak nai laso lam kaningje ta. Tuliram Ronghang ta. Tuliram Ronghang ningje ba reti mati kaita. Di 10,432 square kilometer ke kinsi sita neli ke pakon ke puke nangli ke ante. Adani aphan pi ke 3,000 bighas ke. Hala Mukesh Ambani aphan 12,000 bighas ke. Hala non Greenko aphan 3,500 bighas ke. Lapen hala solar project farm nangli APDCL aphan 12,000, 18,000 bighas pi ke. Hala ke kipi ke lang ma lake. Lasi nelitum si lahai ke nangkhang bompo, nangli abangke kaningje chot, la kam nelitum si klem abangke, kekhang abangke. Lasi neli ke pini, openly Lakshilini, labangso spot pen nangliphan warning nangpilo, labangke nangli klem tari, lapen ke Rajen Timung nangphere kali, nangli Rajen Timung alam si karju nai ma putu mati di. Anjoi pini pen ke nangli, longle pita bai, akaprek kam klem bai, development kam klem bai, jara klem bai, klem bai, nangpupe. Sita longle, abduli si, kinchi si, 5 poisa ta nangli padam longle. Lahelo nangliphan nang, dak open pen pini laso spot pen pini spot pen nangliphan nangpachinilo. Lahelo. Okay. Nelitum Sainik School puta abang ningjelo, jongsi 37% jongsi ST Hills osomar tong jongsi reservation bilo do pulote labangke nelitum dak nangpudde Sainik School abang ta. Lapen ke ST pu apharman abang 7% do nai, total abangke 43% abangke STH lapen ST apharman abangke reserve do nai. Athe longle ke nelitum si nangpi, Assam government nangpi kali. Assam government nangpi tom nangpi kali lake Sixth Schedule area lake. Ajat le klem sitame lake tribal welfare aphan si klem nai. Tribal apharman si klem nai lake. Ajat le klem sitame. Lasi nelitum long Sainik School tame Army School abang ta abang kachok sitame dak reservation abangke 30%, 37% abangke ST Hills atum si do nangpo. MLA election ta nangkelelo apot labangke party lo apot apor lo pulote lake akam jongsi melo pote pass-upo. Athe election lake political party pu akam jongsi mesen pote langdunpo lake. Lalo. Thank you. 10,400 plus square kilometer. Dui si alangli meeting 11,000 ton ne dokok. Ke non la Meghalaya sorkar atum Block 1, Block 2 West Karbi Anglong nangdra so along manpower lo komi tu. Alangli ke 11,000 pu ke 14,000 bigha so Karbi Anglong ke 14,000 square kilometer. Hala ta chidi pame ma, chidi pame ma. Hala ta ako research nanglang, research pame nanglang. Lalo. Thank you.